Ɣän ruac nan bä lat cie mandan diaal walɛ ka thi̱n, gɔwkɛ. Gɔwkɛ malkɛ. Thaban jɛn ŋäc yɛn kɛ duŋ Pangak. Lat kula bä after lat. Kɛ kui̱ bo̱o̱k nan bo̱o̱k riey nhial. Lat mɔ jɛn ku kɔn lɛ go̱r. Lat mɔ thilɛ mi ciɛ woc. But ɣän walɛ, cä go̱r cä bi focus kä ruac mi. Kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdi rɛy dhuaran ko. Thaban ŋäc yɛn mi lɛ rɔɔdɛ. But ɣän kɛl mi go̱o̱rä wä bä nöŋ kä attention dan. Ruac mi a ca nöŋ, ruac mi a ca lat ɛ wut cɔal ɛ Paul Nam nɔ. Yɛn weri diɛ jɛ ruac nan ca lat ɛ Paul Nam dɔ̱ŋ cia liŋ. Te kɔn kɛ channel ti go̱o̱l, te kɔn kɛ gua̱th ti li̱ŋ kɔn thi̱n. Dee nan ca luɔ̱ny kä Mayɔm, ruac nan ca lar jɛ Paul Nam. I believe ɣöö yɛn nɛy diaal te raar ti, dɔ̱ŋ cia liŋ. Te mɔ Paul Nam, mɔ ca dee, mɔ ca order ca juɔr piny ɔ. Ruac cɛ lat, ɛ lät ɛ dee nan wee. Ala ja̱ŋ ni kɔn wee. A wee yɛn ma wiakä mɔ. Ɛn ram mi bia jiɛ nani yɛ. Kuɔn ɛ tɔ cikɛ na. I believe ɣöö ji̱n. Ɛn message nan cɛ jiɛ mäni di ji̱n bɛ dɔ̱ŋ ciɛ jiɛ. Ruac cɛ lat ɛ Paul Nam puɔ̱nydɛ. Yɛn ma wiakä Mayɔm ɛ jiö ja̱ŋkiɛn. Ma wiakä Mayɔm ɔ, ma bia disarmament, ma bia kɛ raawä dɔ. Nɛy diaal kɔn ti dup. I mean, nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ bia wä ji̱ thɔŋ mi. Kɛn diaal kok nakä. Cikɛ na. Ruac mɔ, I believe wä dɔ̱ŋ cia jek. Mëë cä kuɛn pan, I was kind of a little bit of wä ɣän bä kulɛ bä ruac kɛ na di. Especially ciɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋot kä ɣöö nɛmɛ guɛc kɛ jɛ ciɛ kam dan kɛ ja̱a̱ŋ. Wala ɣöö ca mi ŋot i̱ keriɛ ni liŋ niɛn tämɛ dɔ̱ŋ thilɛ wɛy mi di̱i̱t bä mi bal lat ni jɛ ɛlɔ̱ŋ. But ɣän ta̱a̱ kɛ ri kuɛ kɛl kärɔa min kualɛ go̱r. Ti mɛ kɔn Nuääri tin canɛ ŋa̱c nɛmɛ ti na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ti mɛ kɔn diaal wä kɔn toward solution. Kä wä mi canɛ ku ŋa̱c wä ja̱ŋ jɛ ko̱r ku dek lier kä kɔn. Bɛ resource nyin South Sudan bɛ kɛ use kɛ kɔn. Ɛŋu banɛ kulɛ lɛl ɔ jɛn solution te kɔn diaal thi̱n ɛn tämɛ. Wä ɣa̱a̱ banɛ rɔɔdan ka̱m la rɛl ri kɛnɛ mɛ di. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ canɛ yo̱ tekɛ gurupni ti ŋuan, gurupni ti gööl kɛ ɣöö thuɔɔk puc go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö how ɛn problem ɛmɛ banɛ nɛ kɔn ka̱m la rɛydɛ di. Min kualɛ lat ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣän i̱ ji̱n mi ŋäc yiëë ɣöö tɛkɛ gurupni ti thi̱n. Kä gurupni kɔn diaal ɛn ɛ gurup ɛ dɔ̱ŋ ti thi̱n ɔ. Kä di men ruac jiöni leader run kä group dun. Jiöni ɛ yo̱o̱ ci Galuk ɛ propose wä men ruac. Ko tämɛ wä kɔn toward solution. Kä group dun ma ta̱y thi̱n ɔ. Kɛ yɛn nyiti kɛ yɛn gaari. Kua päl wä cieŋä. But kä group ni kun ti la mat ɛ wä riɛk mɛ i̱ riɛk Nuääri. Tin kɔn kuɛl a go̱r ɣöö solution rɛy ri kɛnɛ banɛ ben raar rɛy dee di. Kädi ɣän go̱rɛ leader run. Kɔn gar kɔn guur nɛy Nuäär ɛ kɛl. So far ɛn tämɛ cakɔ rɔ organize gɔaa. A full organization. Wi̱i̱ni kɔn amäni South Sudan. But min kualɛ go̱o̱r in tämɛ, especially ciek kɔn nɛy ti te raar, ŋa̱c jɛ ta̱yɛ group dun. Thilɛ problem. But mi ŋi̱c yɛ wä ta̱yɛ kɛ group. Cualɛ rɔ̱dun i̱ nyiri nɛmɛnɛ. Cualɛ rɔ̱dun i̱ gar nɛmɛnɛ. Cualɛ rɔ̱dun i̱ Nuäär nɛmɛnɛ. Kɔn Nuäär community, kula community dan i̱ wän kuayɛ päl. Ku ɛn community dan, taban, ɛ jɛn kɔn lätdi kä. Tɛ ti lätdɛ la community min kunɛ diaal ɛmɔ. Lakin kɔn nɛy ti kɔn lɛ wee banɛ bi raar kɛ solution. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti göörä. Mi ŋäc yɛ wä ta̱yɛ kɛ group. Ala group dun. Kuɛ te kä Australia. Kuɛ te kä United States. Ta̱yɛ kä Canada. Ta̱yɛ gua̱a̱th ta̱yɛ thi̱n ɔ. Ala group dun ɛmɔ. Go̱o̱rɛ kuäärä. Kiɛ ram a dɔ̱ŋ bia jiö a ɣä yɔt ɛ kä mi ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ ta̱yɛ kɛ group. A ta̱yɛ kɛ group dun. Ku kɔn ɛn tämɛ unless cia lät du ɣöö ɛ mi la mi kɛ yɛn ɛ ti la liɛp ɛn ɣöö ɛ inɛ kɔn bakɛ jɔl kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Bakɛ yio̱w kulɛ bä thol bakɛ buɔ̱ɔ̱t. Okay. But ŋot ɛ bä a lɔŋ a cia rɔ̱dun moc kɛ group. Ku tämɛ ŋɔak gar kukɛ overlap. Cien tämɛ a jɛn ko̱ri cia liŋ kä Panyijiar. Nɛy ti bä tɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ wä dee kɛ cop. Kä wa la̱t kɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi thilɛ ram mi cop kɛ kiɛ dɔ̱ŋ bakɛ cop ɛ nɛy da̱a̱r ɛ wunɛ bikɛ wä rom thi̱n. Kä dɔ̱ŋ tɛkɛ mi ci tuɔɔk mi naan. Kui̱ mi wee ma yɔmi. Dɔ̱ŋ mi nɛy wi̱i̱ diaal ba wi̱i̱ diɛn luɔ̱ŋ kui̱ mi. Kä dɔ̱ŋ tɛm mi ci tuɔɔk nɛ kui̱ wee pan gakɛ. Ci nɛy diaal a wi̱i̱ diɛn luɔ̱ŋ ma yɔm. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ɛnɔ tekɛ yɛ kɛ group dun ɔ. Tɛkɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ wee bia la̱t. Kɛ wee nɔ, if that is a case, then cɛ ku gɔaa. The question ɛ wee nɛ mi tɛkɛ mi la̱t kɛ ɛ nuäär ɛ kɛl. Kä tɛkɛ mi la̱t kɛ jɛn group dun ɛmɔ. Bia canɛ nyuur. Kɛ ɣöö kɔn go̱r kɔn solution rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö kɔ tämɛ la ruac baŋ ci gua̱a̱r cɛ thuɔɔk ciɛ mi la la̱t kɛ. Yes, absolutely. Ɛn ɛ specifically kɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä Australia kɛnɛ nɛy ti kɔn tekä Canada kɛ United States kɛ Europe. Ti kɔn ɛ lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn cäŋ. Ɛ jɛn message dee nɔ kä yɛ walɛ ɣöö yɛn. Bɛ la dhäl i̱ ɣöö bi nɛ ben kä la ciën go̱o̱r jɛn i̱ ɣöö run i̱ ɣöö dee ben. Ba tɛɛ ti ŋuan bä wee ka̱p ɛmɔ bä mɔ käp bä mɔ käp kɛ ti go̱o̱l i̱ puc. Ɛn jɛn ɔ kä ni ɛ kui̱ dhɔran. But now kɛ ɣöö cɛ jɔɔy ɣöö te kɔn kɛ group ni ti ŋuan. Lɛ nɛy te nyin kä gua̱a̱rdiɛn, lɛ nɛy te nyin kä gua̱a̱rdiɛn lɛ ala ɣöö ŋɔak kukɛ overlap. Kä jɛn i̱ ciö kɛl a go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ solve. Cakɔ bi jiɔni ji̱ ɣöö ci kɔn nɛy kɔ meaning nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl kä kɔ ɛ full meaning. Mi ci ji̱n ɛ member thi̱n, no problem. But ala riɛk ɛnan a go̱o̱r nɛy ɛ ɣöö bi nɛy solve. Kɛnɛ mi nan a go̱o̱r ɣöö riɛkdun mɔ guiy mɔ dɔ̱ŋ ciɛ jɛn guiy nɛy ɛmɔ. Kuanɛ ben mat. Banɛ ben nyuur. Banɛ wee okay. Kɛ yɛn group mɛ cual rɔɔdun inɛ cɛ ku gɔaa. Ɛŋu mɛ la specific thing. Mi go̱o̱rɛ wee bia lɛl. Bi ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl cikɛ bi la wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan jäl kɛ yɛ. Kuɔn ɔmɔ ba kɔ cu ŋa̱c kɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r yɛ ɔ lɔcdɛ ka yɛ bum. Ba kɔ ŋa̱c wee yɛn ɛ thi̱n. Kä mi tëëkɛ mi cia guic ɛ ɣöö bi nɛy la̱t ɛ la kɔn bia cu mi cia nɛn ɛ nɔmɔ bia wen ɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ɛ biɛn ɛ gaar nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ la̱tdiɛn ɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn banɛ riɛk dhɔaaran. Ɛ jɛn banɛ luäŋä. Komi canɛ rɔ bi luäŋä ɣöö banɛ ben kɛɛl. Ko̱n tämɛ ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ group ti ŋuan ti lät ti lät ti lät. Lakin ŋot ɛn ni ni ɛ kɛn division cie mi la kɔn gar kɔn tekɛ movement ni. Cual ni mɛ South Sudan mɛ na tekɛ movement ni te gat duel thin te duel tu thin. Ɛn tämɛ bɛl kɔn kɛ i̱ tekɛ kɛ movement ni ti ŋuan. But i̱ yɔɔ bä kä community dan mɛ kuan la wee kuan bɛ respond. Jɔɔcɛ bä ɛn tämɛ te kɔn kɛ ti ŋuan ni kɔ̱kiɛn ilɛ kɔn kɛ. Kä go̱o̱r kɔn yɛn solution ɛ kɛɛl kuɛ la wen ni mɛ movement ni. Ti tekɛ interest ni canɛ bɛ lɛ ruac thi̱n but kä kɔn thilɛ kɔn interest. Interest dan ɛ ɣöö how banɛ nuäär banɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ i̱di. Kä ruaadɛ ɛ jɛn guöölan how ba nuäär ba ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ i̱di. If that is the case, mi jɛn go̱o̱ri mɔ mi jɛn lätdi mɔ. Then ku ben bia ben nyuur yɛn a group nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Bia ben nyuur yɛn a group nɛɛni kɔ̱kiɛn. Bia bi lar ɣöö jɛn community da okay riɛkdan jɛn ɛn. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci nɛ identify kɛ jɛ kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl dɔ̱ŋ ciɛ jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci identify kɛ jɛ kä group dun. Kɛ ɣöö nɔ ku ben. Bi nɛy bi jiɔ kɔn mi lo̱k nɛy ɣöö bi nɛy rɔ̱dan ban nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl kɔn group mɛ ɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö mi lo̱k nɛy jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn bi nɛy bi jiɔ kä cɛ ku gua̱a̱. Kä kɔk kä nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl la target da jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. A jɛn banɛ riɛkdan ɔ banɛ luäŋ. A jɛn ɔ mɔ kärɔadɛ. Message ɛmɔ mi ŋi̱i̱c yɛ ji̱ ram ɔ mi ti gui̱i̱c in tämɛ kä ŋi̱i̱c yɛ ɣöö tëëk ɛ group mi ti thi̱n. Ɛ group dun. Jiön yɛ ɣöö cikɛ lukɛ propose ɛ ɣöö ji̱n kɛ kuäär ɛmɔ kɛ kuäär ɛmɔ kɛ kuäär ɛmɔ kä group mɛ nyuɔ̱nɛ. Ɛ jɛn kärɔadɛ latdä walɛ ɛn kuɛ te mal.